너렇게 페이스북은 판독 풍어다 파이 탈리보고다 보러 비린들이 게임을 반했어. Agini simino buch puri haike musai tonglai mani te buri bai chila khalai tongmani rok khunai tonglayo boni logi tabuk hinke buri rok busak phalmani rok bose khrasiu norok jotono khuna bai khna koekjon buri rok busak phali manjakmani rok agi hinke Thailand rok se haike busak phalmani rok khnao tabuk hinke chini orosi khnasiu tabuk hinke buch puri simia Thailand rok bose payang nai khabile dai khna mani borok ni oro iPhone rok bose tongphu Kidi phale iPhone paimani to khunakha borok hinke busak phale iPhone payuta amte haimal sorry mane amte hai buri rok no le bomte hai chila rok ba pai tongkha amte hai buri rok ni bagui no SIB ruk manoi thuibai tongta tai kaisa ko ang borok ni koekta video nai kha haipono chini ti prasa buri rok le nugya khu abo belai no kaham kok jodi no amte hai ke chini ti prasa buri rok phalnai rok tongkhe norok dakting no amte hai chaya kam rok no yakar rohodi karon future ro borok ni video viral ungma hai kheno nini video bo viral ungui mano borok le chongui tongkhna tabuk manjak phano ta mongkha ba iPhone le painar khabla Norok bono sidi sini bo ke Phantok labar ambagui bo hinke bajani Phantok pai bai kha hinke no dau Yeah boy Bego bajani pai bai bego dawi nogo tui phrubo bini Phantok no dau Prizo abagui bini video viral ungui thangka norok bo bini video kisa naigradi এত বড় বিগুন তুমি কেমনে বানাইছো এত বড় বিগুন আমি খেতে পারি না ঠেংডেং না তো গান র দেখ না তো খাইতে ভিডিও লো ভাইরাল করে দি লাইক কমেন্ট শেয়ার চুপ বিলকুল চুপ Chung hinke Phantok mui cha kha hinke thokja gu bo hinke Phantok dakhe sorry mane Phantok mui cha kha hinke aram nangja gota angle nugui se wana kha bahai ke amsu Phantok kotor ma bini begole daimang kha तू समझा हाँ नहीं तू समझा नहीं Amsu Phantok kotor ma chaimana abagui no dekhai ke bohok bo kotor khai phunuk tongmang khata Amsu Phantok kotor ma sabo ni bongkha do akon Phantok ni jaga tai bo kubang ma mane bai bidu banok manu bile o Phantok baile tangui se bidu banok nani aram nangjak যে আনো রাংনি বাগে ভিডিও খাইনাই ফটো রিও হিন ছানাই রক নরকে ফেসবুকন Phantok khungna phai thalibogorda khungna phayaro ang rangni bagai no video khayo noroke naisri buino nojari ui tongri samaka khi kokrok Chu hinke chini viewers rok no chini video naima bagai hambai riu o buru hinke ulta se bini viewers rok no se kutuk tong bilei obo ba je mairang o maichao o mairang no khima hai kelai khabilei chungjoto no saimano nung Facebook o rangmano hinui no nangya khayoi video banogu haipano nini viewers rok baile kahamke kok sarita rok noroke Facebook on Phantok khungna phai thalibogorda khungna phayaro Oh my god bro Oh hell no man what the fuck man Get your ass on Iko ungsau kha bo Phantok pho thailik pho hinai Phantok phano khugui tongtho thailik phano khugui tongtho nungle tanggoi amsuk sawi tongnani nangkha ba nung Phantok thailik khugna rungya da thalik le saimaya haipano Phantok khugna rungya khe bini oro surungna di o yak khetamo mirga ungnani naima haisa O Facebook ba boro ni boro rok ba video banok tongbai hino do akon video rok banok phano kaham content rok banok lai dita tamo obo Phantok rok bai pho kisa comment chaya khaija khain keno abono borok ni content khai video banok lai sinaita jodi no Phantok phonugoi tai nang nungya question khayoi views phaya hinke apru hinke musalai sinaita ri bara kanoi Hinke tai bisi kok salia YouTube guideline ni bagoi 2 month ni pore tini se video banok mansiu tini ni simi daily video upload khainai narok ani channel no subscribe khaijagya khu hinke subscribe khai toni di tai kaisa kok chini viewers rok no sanamu chungu ani video rok joto no entertainment tai fan ni bagui se video banogu norok kebo ani video nayoi ofen tai bukharok tatui lai dita hinke norok bai malai nai tai kaisa video kutal tu boi Video banok pai khaba tabula ani wallet do busu rang to kisa nai negana Sakri khai nai mas ka barcha nai sal pai kai bo che se Sakri khai nai mas ka barcha nai sal pai kai bo che se kulog ya dang kulong mong ke dei ke bo ni dang kulog ya dang kulong mong ke dei ke bo ni dang ayang thang kai bo rang uyang thang kai bo uyang bo rang joto jaga no rang ni no